Investor sané jagi nglaksanayang usaha majanten patut nganutin geguat sané wénten. Katriptian punika majanten jagi ngicén rasa degdeg saha mawasana becik majeng iklim investasi ring Kabupatén Badung. Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu, DPMPTSP, Kabupatén Badung, Madé Agus Aryawan, ngélingang majeng suang-suang investor wiadin pangusaha sané jagi nglaksanayang investasi ring Kabupatén Badung, mangda setata nganutin geguat sané wénten. Parindikan puniki dahat mabuat mangda iklim investasi ring Badung prasida tumbuh becik. Satunggal geguat sané kamedalang pemerintah Kabupatén Badung patut kamargiang becik. Investor mangda uning wewidangan sané dados kawangunin wiadin sané nénten. Sané mangkin malarapan antuk Mall Pelayanan Publik, DPMPTSP majanten ngicén ayah-ayahan sayandangan samian antuk online, sakadi online single submission utawi OSS, wiadin layanan perizinan online sané kabaos Laperon. Oleh sebab itu, kami sekali lagi menghimbau kepada seluruh masyarakat dan para pengusaha untuk mentaati semua peraturan-peraturan yang berlaku, terutama menyangkut masalah tata ruang, IMB, sehingga jangan membangun dulu, jangan berinvestasi dulu sebelum memiliki perizinan yang lengkap. Nah, ini sangat penting, karena bagaimanapun usaha yang dilaksanakan di Kabupaten Badung diharapkan taat asas dan taat hukum. Demi keamanan, keberlanjutan, dan kepastian hukum dari usaha yang ditanamkan di Kabupaten Badung. Kabupatén Badung majanten setata nyanggra becik kawéntenan investor sané ayat nglaksanayang investasi. Investasi sayandangan santukan pemerintah Kabupatén Badung sampun ngamargiang perizinan terpadu satu pintu. Suparyana, Bali TV.